Нөрүөн өргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Эһиги эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Бүгүн тохсунньу 31 күнэ биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Чурапчы улууһун ырыа куттаах Алаҕар нэһилиэгиттэн Иэйии норуодунай эр дьон квартетын састааба, Федор Гоголев аатынан эр дьон норуодунай хуорун тутаах дьоно, ону сэргэ Анастасия Лыткина аатынан ырыа норуот айымньытын дьиэтин айар үлэһиттэрэ ыалдьыттыахтара. Нэһилиэк культурнай, духовнай олоҕор эр дьон ырыата-тойуга дириҥ суолталааҕын туһунан сэһэргэһиэхпит. Көрүҥ, сэргээн, биһигинниин бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Бастакы түһүмэҕим ыалдьыттара Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгин Анастасия Петровна Лыткина аатынан ырыа норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Елена Николаевна Тотонова, уус-уран салайааччы Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Чурапчы улууһун культуратын ветерана, Алаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Светлана Афанасьевна Борисова уонна Федор Гоголев аатынан Чыаппаратааҕы эр дьон народнай хуорун концертмейстера, баяниһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыччатын политикатын туйгуна Руслан Федорович Гоголев. Үтүө күннэн күндү ыалдьыттарым, Чурапчыттан айаннаан, сарсыардаттан айаннаан кэллигит. Бастакы боппуруоһум бу нэһилиэк культурнай, духовнай олоҕо билигин хайдах үлэлээн-хамсаан, этэн-тыынан олороруй? Үтүө күннэн. Оттон ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут ырыа куттаах алай күннээх Алаҕар нэһилиэгэ бу ырыа норуот айымтын дьиэтэ сахалартан биир бастакыттан саха ырыатын граница таһыгар таһаарбыт РСФСР саха СССР үтүөлээх артыыската биһиги биир дойдулаахпыт Кураҕай алаастан кынат анньынан тахсыбыт биһи киэн тутта ааттыыр киһибит Анастасия Петровна Лыткина аатын сүгэр. Ону тэҥэ биһиги нэһилиэк эрэ буолбакка улуус, республикабыт билэр билэр мелодистара Федор Гоголев, Константин Мохначевскай курдук бу маннык үтүө дьоннордоох үтүө сирдээх бу ырыа норуот айымньытын дьиэтин культура үлэһиттэрэ туох этэй то билигин Алаҕар нэһилиэгэр культурнай олоҕо диэн эттэххэ биһи нэһилиэккэ бэйэбит биир үчүгэйбит саамай оттон киэн туттарбыт диэххэ билин убаастыыр киһибит учууталлар ветеран учуутал Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна аха Михаил Иванович Оконешников диэн Михайле диэн алгысчыттаахпыт анаан минээн кини бу оскуолаттан үлэлээн бүтэн баран алгысчыкка үөрэммитэ оннуттан бу номнуо хас сыл буоллатай Ырааттаҕай. Ырааттаҕа баһыло дии биэс биэс сиин сыл буолла баһылаах алгысчытынан сылдьыбыта. Аха уоннаттан бу интернет ситимигэр биһиэхэ сарсыарда 5 чаастан 6 чаастан саҕалаан алгыс тылларын ыытар. Онтон биһи нэһилиэк куруутун бу күн сарсыардааҥҥы дылы алгыс тылынан уһуктан отон күммүтүн саҕалыыбыт. Ону тэҥэ оттон бэйэлэрэ энтузиаст, олох патриоттааннар, нэһилиэктэн дьонтон бу нэһилиэкпит историятын кэпсиир аһаа малын, салын, историятын хомуйсаннар нэһилиэк түмэлэ тэриллибитэ. Ол тэрийээччилэринэн буолаллар биһиги эмиэ ытыктыыр күндү дьоннорбут Евдокия Семеновна уонна Егор Дмитриевич Соркумовтар буолаллар. Онон наһаа үчүгэй түмэл дьиэлээхпит, бу нэһилиэкпит историятын кэпсиир. Оттон биһиги бу үлэбитигэр хамнаспыта киирэр буоллахпытына, мин тобой халайааччы буолабын, Елена. Бу Чаппара оҕотобун, оскуолабын аха, оскуоланы мен манна бүтэрбитим. Онно бу коллективка кэлбитим, эмиэ алтыс сылба барбыт эбиппин. Аха. Оннотон наһаа үчүгэйдик бу эйэлээх баайдык бэйэни дөһөн, аха, биир санааҕа киирэн, онтон үчүгэй түмүктэрдээхтик үлэлии сылдьабыт. Уонна уопсайа холбоон 19 түмсүүлээхпит. Ол эбэтэр эттэххэ формированиелар буолаллар. Ол истэригэр оттон араас хайысханан ырыа, үҥкүү, фольклор, драм театральнай баар, вокально-инструментальнай ансамбль баар, аха, иис, иис эйгэлэрэ бааллар, аха, уонна уруһуйдьуттар да бааллар, фотографтар да бааллар, уонна мелодистарбыт, хоһоон айааччыларбыт, тинник ааты ааты тудахана элбэхтэр булаа дии. Онон уосата 19 диэн ааҕабыт уонна 192 киһинэн диэн хабан олоробут диэн. Нэһилиэктэн уонна нэһилиэнньэ таһыттан диэн. Отон нэһилиэк бэйэтин нэһилиэнньэтин ахсаана Отон бу билиҥҥи дааннайынан 625 диэн сөп. 625 туох этэй? Бу отон ырыа куттаах нэһилиэк буоларбытынан биһиэхэ бу ырыа коллективтара элбэхтэр. Онно. Онон бу Светлана Афанасьевна баттыбар олорор. Светлана Афанасьевна кини бу ансаамбылы тэрийбит да киһи уонна билигин даҕаны бу ыллата, үөрэтэ, такайа илдьэ сылдьар ансаамбылларын. Наһаа үчүгэй. Аха. Биэриэххэ Светлана Афанасьевнаҕа ансаамбылларын туһунан. Оттон мен бу культураҕа үлэлиэхпиттэн бу Алаҕар нэһилиэгэр осанан наһаа талааннаах нэһилиэк. Кинилэр оһоба кырдьык ырыаҕа талааннаахтар. Ырыаны олох өрө туталлар. Ол курдук биһиги нэһилиэккэ Алгыс ветераннар хордара үлэлээбитэ уже сүүрбэ сылын бу хаҥа дьыл иннинэ бэлиэтээбиппит юбилейдаабыттара. Билигин да ыллыы туой сылдьаллар. Ону таһынан эдэр урут эдэр ийэлэр диэн этэ билигин сааһырдахтара диэ. 15 сылла юбилейдэрин эмиэ ылбыппыт декабрь ыйга. Ону таһынан өссө күн көлүөтэ диэн эмиэ мин саастыылаахтар эмиэ ырыаҥка ансаамбыллаахпыт. Дайаана диэн бу Илиналаах именно хаастыы эдэр кыргыттар квартеттара баар. Кыра уолаттар эмиэ ыллатабын эрэл уолаттар ансаамбыллара. Дьин курдук ырыаны тойгунаар өрө тута сылдьар нэһилиэк. Диди. Хүрбэтчэ түмсүү. Түмсүү отонник Нэһилиэккэ элбэх буоллаҕа дии. Бу нэһилиэк көхтөөҕүн, дьоно-сэргэтэ көхтөөҕүн көрдөрөр. Көхтөөҕүн көрдөрөр. Ырыаны тойугуттан таах ырыанан тойугунан этэргэ дылы олордубут дьиэ курдук бу хас сыл иэйии квартет тэриллиэҕиттэн бу хор тэриллиэҕиттэн ырыанан наар биллэбит республикаҕа. Онно бу квартеппытыгар уонна бу хуорбутугар эр дьоннор буоллахтара дии. Ити барыта эр дьоннор. Бүгүҥҥү биэриибит бу дьэ эр дьон ырыа тойуга нэһилиэк культурнай олоҕор суолтата диэн тылы биэрэххэ Руслан Федоровичка. Дьэ эр дьон төһө көхтөөх нэһилиэккэ? Здраволорун. Нэһилиэк нэһилиэк уратылаах буолар. Онтон биһиэхэ эр дьон хора 4 дон киһилээх хор тэриллиитэ эмиэ мээнэ буолбат. Кыра нэһилиэккэ бу 4 дон киһи ыллыы биир өйгө санаа кэлэн ыллыы кэлэрэ бу эмиэ эрдэттэн менталитеппытыгар баар эбит дии саныыбын. Онтон мин бэйэм тоҕо хор тэриллиэҕиттэн бу бүгүҥҥээҥҥэ дылы үлэлии сылдьабын хорбун кытары. Оттон культура үлэһитин быһыытынан 2004 сыллаахтан бу аҥардас ыллыы туойа эрэ сылдьымыахайын өй-санаа өттүнэн эмиэ эр дьоннор толкуйбут, эр дьоннор санаабыт дэриэбинэ олоҕор эмиэ абыдыллыахтарын наада диэммит 2004 сыллаахха наһаа тэнийбэтэх дьэ эрэ диэн түмсүү тэриммиппит эр дьоннор түмсүүлэрэ. Онтон эр дьоннор дьэ эрэ диэтибит даҕаны тугу барытын оҥоруохпутун сөп. Онтон биһиги кэпсэтииттэн, санааны атастыһыыттан саҕалаабыппыт. Оттон 2004 сыллаахыттан оччолорго дойдубутугар олохпут саҥа оннун була сатыыр кэмигэр хамнас иҥин дьон устунан өй-санаа өттүнэн хата эрэ дэриэбинэ олоҕо өй-санаа өттүнэн олорон хаалыах курдук балаһыанньалар баалларын иһин биһиги үчүгэй өттүгэр дьоммутун өйгө-санааҕа тардыахха, үчүгэй идеяларга үлэлиэххэ диэммит эр дьоннорготтон бу сүүрбэ сыл былырыын ааспыт сылга 24 сылга 20 сылбытын бэлиэтээтибит. Ол тухары наар эр дьоннорбутугар эр дьоннор сөбүлүүр куйуур буоллун, спортинг буоллун, тыы күрэҕэ буоллун, күүлэй буоллун, сылын аайы көтүппэккэ сүүрбэ сылы быһа ыытан кэллибит. Оннуттан нэһилиэкпит таһыгар олорор араас таһымнаах дьоннорбутуттан спонсорга күүскэ үлэлээммит тыраахтарыттан тиийэ, саатыттан тиийэ Үрдэ элбэх үбэһи спонсорствонан киллэрэммит нэһилиэкпит эр дьонугартан элбэх үлэни хамнаһы ыыттыбыт. Нэһилиэкпит дьоно үрдээх көхтөөхтөр, үчүгэйдэр. Оннуттан хоордор бастаан тэриллибитигэр тэтэргэ дылы бастаан тэрилиннэхпит дии. Онно уонна атын сиргэ сиргэ үөрэммэтэхпититтэн биллэр этэ. Онтон билигин олох этэргэ дылы атын сиргэ бардахха бу чыаппара уолаттара диэн Үрдээх элбэх киһиттэн үчүгэй ыллар истэбит. Анна симинэ сылдьаллара, таҥара тутта-хапта сылдьаллара, барытын балаһыанньаны билэллэрэ. Да үчүгэй диибин. Ол иһин этэллэр аха чыаппаралар биллэллэр диэн олох оҕолуун, уруулуун бары культурнай олоххо дээх көхтөөхтөр. Олох оҕолор кыра саастарыттан көрө билэ сылдьаллар буоллаҕа дии. Өрө улааталлар буоллаҕа. Өрө улааталлар буоллаҕа дии. Ол иһин бу ырыа. Төһө кыалларынан оҕолорбутун тардаатыыбыт. Булка, алка, үлэҕэ-хамнаска. Онтон бу холобуру кэпсээтэххэ, биһиэхэ үрдээх элбэх эдэр уолаттарбыт биһиэхэ сыстаннар күрэхтэһиилэрбитигэр барыта кытталлар этэ. Онтон биир бастыҥ мааны ыччаппыт Протодьяконов Илья Борисович олох биһигини кытары туох баар күрэхтэһиибитигэр барытыгар кыра оҕор даҕаттан сыстан үлэлээн биһиги кини холбуйуохтаах этэ. Онтон хомойуох иһин бу анал байыаннай дайыыга баран эр санаах орденын кавалера буолан биһиги кэккэбитигэр суох. Онуттан бу биһиги эр дьоннор түмсэн бу уолаттары иитиибит мээнэҕэ буолбатах эбит диэн биһиги үчүгэй уолаттары иитэбит диэн үлэбит түмүктээх эбит диэн бэйэбит бэйэбитин хайыыбыт дуойабыт. Оҕолор холобура бу Хорга оскуола хаҕаттан ылыылар буолла дии. Хорга да буоллун, ансамблга да буоллун. Онтон бу дьэ улахан дьон буолан бараннар ансамбл, хор буолаллар буоллаҕа дии. Ону хас саастартан игин ылаҕытый, хастаапкытын хайдах талаҕытый? Билигин бу диэн эттэххэ Улахан дьоҥҥо основной үлэлээн кэллибит. А так оскуолабытыгар хор баар эмиэ оҕолорго. Ону быйылгаттан биһиги 30 сылбытынан хайаан сибээстээн уол оҕо оскуола саастаах уол оҕолорго диэммит Талбаннар диэн республиканскай уол оҕо оскуола саастаах уол оҕолорго ансамбль конкурс биллэрэн олоробут. Олунньу аҕыс күнүгэр кэлэр субуотаҕа. Сөп. Билигин төрдүнчэ эр киһи хорга. Оттон, конечно, бастакы тэриллибити түөрдун этибит. Оттон бэйэҕэ билэрбит курдук бөһүөлэккэ киһи сүөһү киин сирдэргэ барыы сүрдээх элбэх. Уонна сааһырыы да баар. Онон билигин эмиэ сүүрбэччэ киһи сүүрбэччэ буоламмыт хуору бэлэмнээн ыллыырдабыт. Сөп, онтон бу улахан таһымнаах культурнай проекттарга кыттыыгыт туһунан. Оттон улахан проекттарбыт диэн оттон кылгастык кэпсээн ити эмиэ этэн астахха бу Чапартаева дьон народный хор отут сылынан бу Руслан Федорович эппитин курдук олунньу аҕыс күнүгэр улахан конкурс ытар олоробут уол оҕолорго уол оҕолорго аха онуттан примерно уончака курдук коллектив заявкатын биэрэн олорор улуус иһигэр республика. Эй, республиканскай таһымнаах. Республиканскай, аны именно бу уол оҕолорго булла диэн хайаатыбыт. Аха, патриотическай ырыаҕа уонна буллаҕына там быйыл 15 сыллар, 10 сыллар да Алаҕар далбардара. Аха, Алаҕар далбардара диэн үһүс көлүөнэ үҥкүү коллективтээхпит. Аан дойду соҕурунан лауреаттаан, гран-прилаан үҥкүлүү сылдьар коллектив буолар. Уонна икки төгүллээх Золотой Орфей кыйылаахтара буолаллар кинилэр Алаҕар далбардара диэн ол эбэтэр дьахтар ансамбла булла коллектива. Онон кинилэр эмиэ юбилейдарынан бу кулун тутарга Далбар Хотун диэн бу өрөспүүбүлүкэтээҕи үҥкүү күрэҕэ ыытыллыахтаах. Ону таһынан үһүс сылбытын үһүс сылбытын Майский вальс диэн бу быйыл кыайыах уон сылынан юбилейнай сыла. Онон буллаҕына юбилейнай сылга Майский вальс диэн ол эбэтэр үҥкүү күрэҕэ. Ол эбит түөттүү паара дии. Түөттүү паара. Түөттүү паара уонна то ол кэмнээҕи үҥкүүгэ үҥкүү уонна ырыаҕа үҥкүү буолар буоллаа дии. Онуттан былырыын онлайн форматынан баран хаалбыта. Онно кэккэ биричиэнэ бааллар этэ. Ол иннинэ буллааны бэйэтэ миэстэтигэр биһиэхэ нэһилиэккэ лаҕарга буолбута. Ол киһи бэйэтэ кэлбитэ, ансаамбыл бэйэ кэлбитэ, ол бэйэтэ туспа эйгэлээх бырааһынньык буолбута. Онон наһаа үчүгэй куонкурус эбит диэн оттон кэлбит дьон, кыттыбыт дьон бары этэн тыынан оттон тархастахпыт диэн. Онтон быйыл этэҥҥэ буолуо, миэстэтигэр буолуо, бириэмэтигэр буолуо диэммит эмиэ оттон былаанныы сылдьабыт. Ону тэҥэ хуорбут юбилейинэн, уолаттарбыт юбилейдэринэн күһүн пока ыйа чуолкайдана илик бу куоракка, Дьокуускай куоракка эр дьон кэнсиэрин оҥоруохтаахпыт. Ол эбэтэр биһиги уолаттарбыт эр дьон народнай хора, ону кытта биһи шептээх нэһилиэктэрбит эр дьонноро, ону гынаммыт ведущайтан туох баар үҥкүүһүтүгэр тиийэ барыта эр киһи буолуохтаах диэммит оттон бэйэбитигэр бу бырайыактаан сылдьабыт. Онтон этэҥҥэ эмиэ үчүгэй буоларыгар буоллун диэммит оттон бэйэбит испитигэр баҕарар буоллахпыт диэ. Онуттан инник бырайыактары диэн этэн бардахха дьиҥэ бырайыак бөҕөтө буолар. Тэрээһин отой олох быстал олох буолар. Онуттан бу Руслан Федоровичтаах былырыын эр дьон ээ дьэрэлэр бу эр дьон түмсүүтэ 20 сылларыгар долгун шоу буолбута ыһыахпытыгар киэһэ. Наһаа интэриэһинэйэбит. Мин били дойдубар били инник долгун шоуну көрбөтөм наһаа ырааппыт да хайдах да кэлин буолбатаҕа дьоло ыраатта дии. Аха уонна бу былырыын буолбут бу ол долгун шоу диэн били тыы күрэҕэ. Эрдиилээх. Эрдиилээх тыы күрэҕэ. Ол иһин долгун бол. Аха, ону наһаа үчүгэйдик ааспыта. Ону погодабыт да туран биэрбитэ, күммүт, ин былыттарбыт, туох баар көстүүтэ бары наһаа туран биэрбитэ. Онно өссө эбии тугу киллэрэн биэрбиппит. Бу нэһилиэкпит кадровай булчуттара, муҥхаһыттарын, кинилэр ааттарынан бириис туруорбуппут уонна күөгү күрэҕин ыыппыппыт. Түөлбэлэринэн диэн. Онно буоллаҕына биир эр киһи, оҕо, уонна дьахтар диэн маннык кыттан эмиэ күөл кытыытыгар көбүлээбиттэрэ. Оттон правда миэнэ наһаа улаханнык хаппатах эрээри, оттон эмиэ интэриэһинэй этэ. Үчүгэй баайдык бирииспэ туруорбуттара, дьоммут-сэргэбит. Онтон бу манна Долгун шоуга Курбуһах нэһилиэгэ дии Шептээн нэһилиэкпит кэлэн кыттыбыта уонна бу манна эмиэ же туох нэһилиэкпит эр дьоно бииргэ бултуур эр дьоннор команда буоланнар кыттыбыттара бииргэ бултуур саас саас куска бииргэ сытар уолаттар команда буолан кыттыбыттара онтон биир дойдулаахтар бу кыттыбыттар ээ кыайбыттара буллаа дии Аны тоҕус лобиялаах Бу кэссээр бултааһын буоларый Миэтэрэнэн. Ити күрэхтэһиилэрбитин бултуур командалар диэн үөскээбиттэрэ. Табаарыстарын кытары бары түмсэннэр бултуур сиэн булунаннар ааспыт бу долгун суолутуур эмиэ бултуур командаларбытынан күрэхтэһиини ыыппыппыт. Ону ол командаларыгар туһунан бэйэлэрэ едиинэй форма тиктэллэр. Ол сытар холобур андыга сытар эбэлэрин аатынан футболкалар ааттаахтар иҥин. Онно сыал ытыыта күрэхтэһиигэ оҥорбуппутугар 16 команда 74 эр киһи кыттыбыта. Кыра бөһүөлэк көһүрдээх бары почти бары кэлбиттэр этэ. Онно бары командаларын аатынан футболкалаахтар этэ. Уонна бары 14 саҥа воздушка атласпыттара. Атласпыттара. Ону бу саамай нэһилиэк олоҕор, социальнай олоҕор күрэхтэһиилэр бүтүөргүн сүрдээҕин туһалыы сылдьаллар. Онон Устунан сүрдээх көхтөөхтөр. Хайдах көҕүлүгүтүй холобура бу улаттары? Оттон биһиги маарын этэн аһарбытын курдук кэпсэтэрбитин олус сөбүлүүбүт. Онон анаан кэпсэтиигэ ыҥырбатахпыт иһин ханна дьээдьэлэри түмсэбит даҕаны үчүгэй боппуруоһу хаһан бара турара сылдьабыт. Онон холобура хордар онно манна айаннаатахпытына эмиэ автобуска да буоллун, поеһынан да айаннаан иһэммит. Наар оннук кэпсэтиилэри араас актуальнай Руслан Федорович күөттүүр туора дьэ боппуруоһу. Дьэ онно мэһисиэлэр диэн баһахалыыта. Мэһисии онно дьа туох боҕото буолаллар үчүгэй. Онтон онтон элбэх араас этиибэҕэ буолаллар. Остенен кэпсэтии наһаа туһалыыр. Кэпсэтии аҕайаан эрэрэ билигин туохха олох наада, хайан наада. Киһи киһини кытта кэпсэтэ сылдьара доруобуйа даҕаны. Вопрос сытыытык туран эрэр. Киһи киһити киһини кытары кэпсэтиитэ олох аҕайаата диэн. Сытыы вопрос буолан. Хаамай кэпсэтиинэн түмэр буоллаҕын. Оннук. Сеп, онто ол ата культурнай киин олох сэргэхтик олорор буоллаҕа дии. Олох сэргэхтик олоробут. Эр дьон олох инники күөҥҥэ сылдьаллар. Нэһилиэкпитертон дьахталлар түмсүүлэрэ эмиэ таах эмиэ туохтан да хаалсыбаттар эр дьонтон барытыгар эмиэ ол инники инники истэнньэннэрдээхпит айар күүс онтуйдабыт оло бэйэлэрэ эмиэ арааһынай улахан паннолары оҥороллор быыстапкаларга кытталлар бэйэлэринэн кэлэ тураллар тылы биэрэллэр да дьахталлар биэрэбит биэрэбит сеп онно ити аҕыс чыһылаҕа буолуохтаах ити ырыа көрөҕө патриотическай тыыннаах буолуохтаах диэн онно бу хүрбэ үс чыһылатааҕы тэрээһиҥҥэ аналлаах буоллаҕа дии ону көрсө буолар ону көрсө буолар буоллаҕа дии ханнык нэһилиэктэр республика ханнык улуустарыттан сайаапкалар киирдилэр билигин Амматтан. Соморсуннар биэрэн олороллор, Бороҕоннор бааллар, Мэҥэ Хаҥаластар бааллар, уонна Чурапчылар бааллар. Уонна куораттан эмиэ ыйыталаһа олороллор. Куорат оскуолалар ыйыталлар этэ. Астыырынан киирсэллэри? Биирдии. Биирдии патриотическай Биирдии ырыанан. Биирдии ырыан, основной биирдии ырыан. Патриотическай ырыанан киирэр. Сөп. Ону хайдах критерийинэн талаҕытый, хайдах сыаналыгытый? Оннотон биһиги республиканскай буолан син биир бэйэбит эрэ жюрилаабаппыт. Республика таһымнаахтар эмиэ бааллар. Онно биир жюрибытынан Екатерина Марковна бу хуорбутун билбэтэн тахса эмиэ баар. Онно хуордартан биир представитель баар. 30 сыл ыллаабыт, хорга ыллаабыт хор солиһа эмиэ представитель баар. Уонна республиката эмиэ кэлиһлэр диэн. Сөп. Иккис түһүмэхпитигэр Светлана Афанасьевна уонна Руслан Федорович эмиэ хаалаллар. Салгыы биһиги эр дьон хорун туһунан кэпсэтиэхпит. Онтон Елена Николаевнаҕа биһи ситиһиилэри баҕарабыт. Бу эдэр кэскиллээх ыччат өссө даҕаны бэйэн нэһилиэккэр бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сырыт диэхпитин баҕарабыт. Өссө даҕаны элбэх ыччакка холобур буол. Сөп, махтал. Күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас тохтобулга баран эрэбит. Салгыы эр дьон пуорун туһунан кэпсэтиэхпит. Бу хор народнай таһымнаах. Сөп, көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэр иккис түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Российскай Федерация үтүөлээх коллектива Федор Гоголев аатынан Чыаппаратааҕы эр дьон норуодунай хорун туһунан кэпсэтиэхпит. Бу хор тэриллибитэ быйыл 30 сылын туолар. Сөп, иккис түһүмэҕим ыалдьытын билиһиннэрэбин. Иван Иванович Хон, Федор Гоголев аатынан Чыаппаратааҕы эр дьон норуодунай хорун солиһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна. Үтүө күнү Иван Иванович, Светлана Афанасьевна, Руслан Федорович биһини кытары иккис түһүмэххэ эмиэ кэпсэтэллэр. Бу народнай хор туһунан кэпсэтиини саҕалыахпын саҕалыам иннинэ биһи архыыптан ырыаны истиэҕин, хор видеотун. Күкүр сыгар күлэһитэн кырамыттаан үлэлэтэн мөҕөн таптаан миигин бачча киһигэммин бара чурапчы. Үөрэхтэрдики хатыгар сыралаан үөрэтэни билитэрдүн барытын бербеттерин бар чурапчы. Олус үчүгэй. Аха, олус үчүгэй Чурапчы улууһун гимна. Аха. Чурапчылар бары бары олох билэр болохтаахтар. Аха, илиилэрин түстэригэр уунан туран бураны ыллыллар. Аха, күн бүгүҥҥэ дылы буры сүрдээх ылланар. Аха, бу хас сыллааҕы запись буоларый? Тобо хас Оҕон алта кем булду, тоҕон хетте да. Сетте икки тыһыынча алларда. Бу театр опера уонна Опера уонна балет балет театрыгар театрыгар уһуллубут. Отчуоттуур концерт буолбута хор киэнэ ол ол быһалаах. Сөп. Иван Ивановичтан ыйытыахха. Бэйэҕин булан көрдүн. Көрдүм ээ. Аббым баар. Баарбын баарбын диye. Мен хор тэриллиэҕиттэн ыллаабытым. Чэ, бу хас сыллаахха Бу былаана 95 сыллаахха. 1995 сыллаахха Улуу Кыайыы биэһин сылыгар улууска Кыайыыга салют диэн фестиваль буолбута. Ол онно тэриллибит аан бастаан Эрдьэн хора. Ону оттон дьэ кэрийэн биһи кулууп үлэһиттэрэ Дэриэбинэ эр дьонун барытын атаҕа туруоран диэбит курдук. Оччолорго билигин курдук ити туох иһин телефоннар суохтар буолла. Аҕыйах ыалга маннык туох телефон эрэ баар. Ону барыларын дьиэнэн кэриэн биир-биир кэпсэтэн чээн төрдүөн эр киһини мунньан улууска фестиваллыы бардыбыт. Оччолорго Чурапчыга киирэммит фестивальга онно концерттыыбыт. Ону ола кимиэхэ да эппэккит, ола барыта секириэккэ туппуппут, ол эр дьон хуору тэрийбиппитин. Ары олус кини быыс аһыллыбытыгар көрбүттэрэ түөрдүөн эр киһи. Таҥас бөҕө тиктэрэ. Оло оны зрителлэр ола сразу ытыс таһынан көрүстэхтэрэ дии. Соһуйдахтара дии. Эй эһин диэн Федор Гоголев ырыатын уонна ханнык этэй? Манчаарыны ыллааппыт норуот ырыата. Бу түөртэн эр киһиэхэ таҥаһы сабы булуу. Таҥаһа саба оттон баралары диини таҥас сап. Аны бары биир таҥастаах тураллар, хаалтыстарыгар тиийэ. Ото барыта хаалтыһыгар тиийэ, барыта олох оччолортон ото бары баттаххытын кырыттараҕыт, бары атаххыт таҥаһы бата синческэй түүппүлү буолуохта, барытын ону ирдээһин оччолор. Ээ, оччолортон. Оннук гынаммыт оттон ол фестивальга ол фестивальга бастаатыбыт биһи кулууптар. Оттон ол сааһыгар Аммаҕа региональнай эмиэ э кыайыыга салют этэ фестивальга Аммаҕа бараммыт эмиэ хайаатыбыт. Ийэмит эмиэ соһуйдулар. Эр дьон хора тиийбитэр. Ону тиэмит эмиэ оттон улахан биһирэбили ыламмытча. Онтон кынаттанаммыт ол күһүнүгэр ол да дьиҥнээх олох хоровой үрдүк үөрэхтээх Екатерина Марковна Лыткинаны ыҥыран кини кэлэн дьэ хуору дьэ үчүгэйдик дьэ дьарыктаан 25 сыл тухары бу хуору араас үрдүк таһымҥа баты таһардаҕа дьэ араас конкурстары соҕуруунан республиканскай улуснай фестиваллары конкурстары этэ да барбаккын. Омскай куоракка ким Сивухин была поющее мужское братство диэн конкурсугар российскай была же всероссийскай онно балана кытта баран диэн просто кытта барбыппыт көрөстө онно түөрт күнү быһа поеһынан айаннаан тиийдибит Ону эдьиийбит ото Татьяна Афанасьевна Гоголева олох дьэ бараҕыт, сирэйгитин хараххытын бары көрүнэҕит. Онтубут сайын бардыбыт бэс ыйын хаҥатыгар. Ону барыбыта Татьяна Афанасьевна этте ол чэ бары сааһы кустаабыт, оттоо мастаабыт оттон бары ото салгын сиэбит уолаттара буоллахтара диэн. Баран иһэн ола барыларын сирэйдэн ала сырдатаҕыт диэн миэхэ олоһоролох диэн. Пояска аны көрүдүргэ. Ол посколодан биир-биир ыҥырабын. Уонна бараларын аны мааскалыыбын сирэйдэри. Сирэйдэрин атаары. Түөрт күнү быһа оннук гынным бараларын. Оо, бу түөрдэн эр Оннук айаннаатыбыт. Кэлэбит эрими түөрт күн уһап поеһына. Ону Омскайга тиийэммит ото кытынныбыт. Барыта, конечно, улахан олох туох биллэр хоруобай коллективтар кэллэхтэрэ дии. Ото баран дьону көрөн истэн уонна ото кыттааччы быһыытынан гала концерга биһитиниттэн бэйэҕит туохутунан кыттан диэтилэр. Ити тэриллибиккит хаһыс сылыгар этэй? Ичи баланы 2 тыһыынча 2 тыһыынча 6 сыллаах. Сен баһаам эбит. Иэн оһуор ойуу ти ыллаатыбыт саарын ыллыыр оһуор ойуу. Уонна оттон оһуор ойуу. Ханнык ыллааппыт этэй? Отон ол гала концерга оһуохайдаатыбыт бары үчүгэй Оһуохайдааппыт. Баран хачыбыт хакалы таҥастаатыбыт саҥабын саһыллаа иннек. Оһуохайдаатыбыт сыараны биргene оһуохайдаатылар ол. Туох да зрителлэр ойон туран ойон туран ман таһынналар. Ытыс хабыллар тэһэ. Тору зрительнэн зал. Оннук гына сөхтөрөммүт оннук тиэмэ харахпыт арыллан онтон кэллэхпит. Оннук гынан Калуга куоракка буоллана поющее мужское братство барах дьиэппит эмиэ конкурска. Бастаан Алдаҥҥа буолбута туга региональная, онно бастааммыт ол Калуга куоракка хор барбыта. Онно эмиэ тайаннаан тиэмит баран лауреат буолан кэлбит. Аны бачча элбэх киһи айана. Айанна оттон онно дьэ спонсор киирэрэ тахсара. Онно биһиги биһигини өйүүр баһылыктарбыт этэ. Нэһилиэк баһылыктара оното улууспут салалтата үрдээн өйүүллэр этэ. Урукку баһылыкпыт Тимофей Вячеслав Михайлович Бары хорга ыллаһаллар этэ. Бары хорга ыллаһаллар, солистыыллар. Максима Владимир, ага, ким эмиэ Владимир, Николай Владимирович, Попов Ньургун Петрович. Бары хорга ыллаһаллар, тэбис тэҥҥэ сылдьаллар, барыга кэлигэ бензинин батын бэйэлэрэ быһаараллар этэ. Инньэнэн өйөбүллээх буоламмыт таах ханна баҕарар тиийэр этибит. Онтон бу народнай ааты хас сыллаах халбыккытый? Народнай ааты сразу иккис сылбытыгар. Народнай ааты хор иккис сылыгар икки 97 сыллаахха сразу народнай ааты иҥэрбиттэр. Ол курдук республикаҕа бастакы эр дьон хора. Наһаа массовай дыгыллаахпы быылаабат. Оттон Екатерина Марковна оттон просто оттон хайыр баллаажы. Оттон куордарын ыты дьарыктыыр. Ким бириэмэлээнэн кэлэн күнүһүн кытта дьарыктанар партиятын. Иккилүүс уолаттарын ыҥыра дьарыктыыр. Киэһэтин барытараан ким хачыгаар, ким суоппар. Ыраах айантан кэлээт сразу бу Ивановичта хорга сразу репетиция кэлэллэр. Оннук гынан оттон улаханнык улахан үрдүк ситиһиилэри истэхтэрэ дии. Оннук буоллаҕа дии. Бары эппиэтинэстээх баатык хайыыллар этэ. Иван Ивановичтан ыйытыахха. Народнай биэрбиттэригэр төһө соһуйдугут? Биһи соһуйан булла, үөрүү көтүү бөҕөтө булла. Оччоттон баччаҕа дылы сыана бөҕөтүгэр, кэнсиэр бөҕөтүгэр кытыннаххыт дии. Кыттан. Оны бэйэн бу Омскайга дьыппыт, поет село родное диэҥҥэ Томскайга дьыппыт, эмиэ туох куонкуруһугар. Онно бу региональнайга бу тугунан Мирнэйинэн иин элбэхтэ сырыттахпыт. Бу куоракка, Хабаровскайга. Хабаровскайга элбэх сиргэ сылдьыбыт. Оттон Россияҕа бараргытыгар сахалыы ырыалар ыллыгыт дуу, нууччалыы ырыалар ыллыгыт дуу? Репертуартаргытын хайдах талаллар этэй? Сахалыы ыллааппыт уонна Калинка. Ороҕун эмиэ нууччалыыны ыллаан ылааччыбыт. Калинканы Онно арааһынай регионнартан барытытта кэлэллэр. Аны биһи таҥаспыты хаппытын иин осуна улаханнык эргиллэр этэ. Арааһынай саһыл түүлээх ыйын буолааччыбыт, эбэтэр сиэл сиэллээх буолааччыбыт. Барытын сиэллээх таҥас эмиэ тиктиппит ол туохха барарга. Таҥаспытынан баас олох үрдээҕин туохтуллар этэ. Ону руководительбит руководительбит сүрдээх организатор буолла. Психолог да организатор да олох хас биирдии киһини кытта хайдах туохтуруйун барытын үрдээх үчүгэйдик илдьэ сылдьар этэ ол санаа. Сөп. Өссө биһиэхэ нууччалыы Калинка ырыа бар. Нуучча норуотун ырыата. Истэн аһарыаҕын. Нууччалыы ырыаны. Ой, сирдээх үчүгэй. Аха, сөп. Онтон бу хорга Федор Гоголев аатын хаһан иҥэрбиккитий? Тута иҥэрбиккит дуу? Кэнники. Туох Россия Түөлэх. Түөлэх коллектива буолуохпут иннинэ биир сыл иннинэ Федор Гоголев аатын иҥэриллибитэ. Оннуттан Чурапчы улууһун депутаттарын сэбиэтэ бирикээһин таһаарбыт этэ. Улахан бирикээс тахсан Федор Гоголев аата хорга иҥэриллибитэ. Сөп. Сөп. Онтон Руслан Федорович эн бииргэ төрөөбүт Федор Гоголев мин бииргэ төрөөбүт убайым. Убайын буоллаҕа. Кини оттон бу орто дойдуга 34 сыл олорон ааспыта. Оннуттан билигин санаатахха 34 дылы сүрдээх улахан бу нэһилиэк социальнай олоҕор улахан событиелары, улахан сабыдыаллары оҕорбут коллективтары тэрийэн элбэх үлэлээх хамсаан ааспыт эбит. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит кыттыһаллар тапталлаах Чурапчы улууһугар итии истиҥ эҕэрдэ үүнэ сайда турдун дойдум. Өссө көрөөччүлэрбит кыттыһаллар дойдум дьонугар таһаарыылаах үлэни. Манан иккис түһүмэҕэ түмүктүүбүн, үһүс түһүмэххэ өссө ырыаны истиэхпит, иэйиилэр киириэхтэрэ, иэйии народнай квартет. Күндү көрөөччүлэр, биһиги күөх экрантан ыраатыман, биһигинниин бииргэ буолун. Биһиги Чурапчы улууһуттан, Алаҕар нэһилиэгиттэн икки народнай биир квартет народнай уонна народнай хор туһунан кэпсэтэ олоробут. Бу эр дьон ырыта, тойуга культурнай олоххо суолтатын туһунан биһиттэн тэйимэҥ. Ырыа эмета, ырыа сүрэх иэйиитэ, Улаахатыҥ тыллыыта, Ылла көһүнэ кэлиитэ. Ырыа дууһа эмета, ырыа сүрэх иэйиитэ, Улаахатыҥ тыллыыта, Ылла көһүнэ кэлиитэ. Ыллаам ырыа сандал сааһы көрсөҕүн, күлүм чаҕыл харахтаах, ырааһымай буолуоҕун. Ыллаам ырыа сандал сааһы көрсөҕүн, күлүм чаҕыл харахтаах, ырааһымай буолуоҕун. Ырыа дьолго сирдиэҕэ, ыраас санаа эбиэҕэ, ылла хатыҥ Ылла кыһыл кэлиитэ, ырыа дьолго сирдиэҕэ, ыраас санаа эбиэҕэ, ылла кыһыл тыллыыта, ылла кыһыл кэлиитэ. Ырыа дууһа ымыта, ырыа сүрэх иэйиитэ, ылла хатыҥ тыллыта, ылла күн кэлиитэ, ырыа дууһа ымыта, ырыа сүрэх иэйиитэ, ылла хатыҥ тыллыта, ылла күн кэлиитэ. Браво! Иэйии вокальнай народнай квартет Семен Данилов тыллара Федор Гоголев матыыбыгар «Ырыа дууһам ымыыта» диэн ырыаны истэн аастыбыт. Биэрии түмүгэр эмиэ иккис ырыаны истиэхпит. Дьэ уонна иэйиилэри билсиһиннэрэбин. Иван Иванович Хон, Саха Республикатын тыа хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Василий Васильевич Лыткин, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, сыана ветерана Тарас Егорович Толстоухов, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна Саха Республикатын культуратын туйгуна Михаил Михайлович Пестряков, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ис дьыала министиэристибэтин бэтэрээнэ уонна туйгуна. Үтүө күнүнэн өссө төгүл ыалдьыттарым. Бу иэйиттэн барыта саҕаланнаҕа дии. Оннук ээ. Аха, оннук буоллаҕа дии. Бастаан бу иэйии вокальнай. ырыа ансамбла тэриллэр, ол кэнниттэн бу Петр Гоголев аатынан хор народнай буолар. Чэ, бу историятын сэгэтэн көрүөххэ. Бэйэҕэ тускунан тускутунан кылгастык кэпсээн. Пожалуйста, тылы бастаан Василий Васильевичка биэриэҕин. Ой. Чэ, кыттан кыдьык эр дьоннор хора бу Ийи квартет базатыгар тэрилиннэҕэ дии. Оннук 84 сыллаахта тэриллибиппит. Мин бэйэм билигин атын пенсияҕа олордоҕум дии олордум. Биэһин сыл стажтанан бараммын пенсияҕа тахаммын билигин олоробун. Ордук улаханнык ыллаабаппын. Ол гынан баран көссө түстүбүт даҕаны хайаан да ыллыыбыт. Ити кирдик. Оннук. Сөп, салгыы билсиһиэххэйин Михаил Михайловичка. Мин метон дэдеримнеттен алаан нэһилиэктэ төрүттээхпин бэйэм. Онно мүөлэлээн, билигин пенсия таххан баран билигин айдарга кинигэ тугар үлэлии сылдьабын. Бу Алаар нэһилиэк кэпсии буолахата кыдьык ырыа куттаа дойду. Оннотон бары бииргэ үлэлээн, бары бэйэ-бэйэбитин билсэн оҕордук дьэ. Салгыы Тарас Егорович, пожалуйста. Мин Алаар нэһилиэгэр 75 сыллаахха үлэлии тиийбитим оскуолаҕа. Онно оттон бары концертэргэ барытыгар кыттар этибит. Оччолорго хор э туох квартет суоҕа. Олор эбин үөрэппит уолум Петя Гоголев ханна эрэ кытаанахха иҥин атын сирдэргэ үлэлээн кэлэн баран дьэ биирдэ урукку эргэ э спорт залаҕа түмэн дьиэтин ыллаппыта. Аан бастаан оттон туох диэн этэ сахалыы ырыа былыргы сахалыы ырыалары матыыптарынан олорунан ыллыахха диэн курдук этэ. Бэйэ бастакы ырыабыт Талба, талба Татьяна, Тугун бэрдэй кэрэтэй диэн ырыалары ыллаамыттан оройуоннааҕы фестивальга сүрдээх соһуччутук киирбиппит уонна дьон-сэргэ үрдээн биһирээбитэ. Онтон ыла дьэ 2000 сыллаахха дылы ыллаабыппыт, мин ыллаабытым, ылласпытым бу хор иэйиигэ даҕаны уонна хантан ол кэнниттэн тэриллибит хорга даҕаны онтон 2000 сыллаахтан дойдубар Мугудайга көспүтүм уонна оттон биирдэ эмэтэ ыҥырдахтарына ханна эрэ концерга этэр ханна эрэ гастролга иҥин бараары гыннахтарына это соҕуруу аны соҕуруу ким куорат этэй доор Тэ Москванан ол тагар ким билинти Калуга. Калуга онон сылдьан Ленинградка сылдьан кэлбиппит. Онно кыттан улахан мероприятиеларга мэлдьи төһө даҕаны муудайга олордохпуна ыҥырдаллар эрэ тиийэр этим. Сөп. Билигин алаҕарга олорооччулар хаһыаты Мин оҕотохпун. Ээ. Уонна мин баарбын. Иван Иванович уонна Василий Васильевич алаҕарга олороҕут билигин. Пенсияҕа таххан бараммын таххыбытым чыаппараҕа. Ээ, пенсияҕа тахсан баран. Ээ, сөп. Ол иннинэ манна үлэлээтэҕим дии. Куоракка 17 сыл үлэлээбитим. Ол ата барыта тэриллибиккит ити хас сыл буолла? Түрдүн. Түрдүн сыл буолла. Түрдүн. Быйыл бу түрдүн сылын туолбута. Түрбэ түөрт сылга түрдүн сыл буолла. Оны та бу күн бүгүҥҥэ дылы ыллыы туойа, бу куоласкыт билигин даҕаны истэргэ эриэккэһин, үчүгэйин. Репертуардаргытын ити бастаан норуот ырыаларыттан хаалатаххыт ти, сахалыы төрүт ырыаларыттан. Норуот ырыаларыттан хаалаабыт. Федя Голев аан бастаан биһиэхэ кэлэригэр аҕыһуон түөккэ кэлбитэ. Кини кульпросвете бүтэрэн баран туохха үлэлии сылдьыбыт этэ. Халымаҕа биир сыл ыйын үлэлээбит онтон биһиэхэ кулуупка кэлэн киирбитэ. Онно ол биһитини манна ытта ыллыырбытын иин урукаттан истэр быллаа кэм. Урут кэнсиэрдэргэ наар кыттар ону манна ыллыыр элбэх баа киһи баар эбит ону квартетта тэрийиэххэйин диэн онно ол тэрийбитэ. 84 сыл күһүҥҥүтүгэр тэрийбитэ. Күһүн. Ол онтон ылаттан уонча сыл олох күүскэ ыллаабыт. Туох баар мероприятиелга республика генерийин бартыгар кыттаммыт. Ровно 10 сыл юбилейбытын туолуурубутугар онно народная биэрбиттэр. Юбилейный концертка онно народная биэрбиттэрэ. 10 сыл ыллаабыппыт кэнниттэн. Чочуровчу улууһа культуратын да управлениета райком да өттүттэн ол партийнай туохтар болорут халайааччылар. Онно ол нар поддержкалыыллар этэ үрдээҕин. Онно биирдэ хаамай өттөн улахан туоха кытыыппы биһиэнэ туо. Мирный поет в мире диэн политическай ырыа конкурса баар этэ, РУТ. Урукуларга. Ата ол онно буотун атын государстволар Германияттан не кытта кэлэллэр этэ. ГДР, Болгария, эн итинник туохтар уонна Россия бары регионнарыттан барытыттан Мирнэйгэ мустаннар Мирный поет в мире диэн улахан олох политическай туох ырыа конкурстара буолар. Ол онно биһи иккитэ кыттыбыт дьоллоохпут. Бастакы кыттыбыт дьону-сэргэни көрө хайда ыллыылларын, туойалларын көрө ол бараммыт дипломан буолан кээппит. Ити хас бу хастаабына. Онтон икки сылбытыгар почти бэйэбит көрдүһэн кэриэтэ бааппыт. Онно эмиэ тугунан ыыталлара. Партийнай туохха көрөннөр, оройуон тугар барытыгар көрөллөр, бу дьонно барар. Достойнай дьоннор дуу, уох дуу диэн аны. Икки сылбытыгар бардахпыт хаһан да лауреат буолуохпут, көрдүбүт, иһиттибит диэммит анна. Икки сылбытыгар эмиэ барбыппыт. Ол баран кырдьык лауреат буола кэлбиппит онно. Мирный поет в мире диэн улахан туохха. То уонна кыайыы егин ити юбилейнай туохтарыгар чисто бартыгар кыттаммыт. Федябыт аутай туох киһи Хайдах диэтиэххэ сөбүй? Организатор талааннаах уонна сүүрэн-көтөн кэпсэтэн бэйэтэ оннук олох бэйэтэ ылбырка туох киһи этэ. Тэрийээччи. Тэрийээччи этэ. Онно биһи бу бары дьигинэн ыллахха аҕа оҕолор Федор Федорович, Уйбай Иванович, Баһылай Баһылович, Михаил Михайлович, Тарас Егорович буоллаҕына ити ииппит дьонунан Егорович диэн буолан хаалбыт. А так бэйэтэ төрөппүт дьонунан Тарас Тарасович диэн. Ну бэһиэн биһи туох этибит? Аҕа оҕолор этибит. Отто аҕа аатын үгэ сылдьар. Аҕаларга да аттарын. Оннук Интэриэһинэй эбит дии. Сөп. Онтон бу республикаҕа эһи курдук өссө маннык коллектив иһин баар дуо бачча уһун сылларга ыллаабыт туойбут. Бааллар бээ булла. Павел Павлович Егоров коллектива төлөннөр бааллар ансамбл. Билин да лыһы дьэ булуохтаахтар. Төлөннөр. Нараттан араһына конкурстарга эн ол төлөннөрө кытта эн ыллаһар этип. Онно биһи бу кэнники дьоммут бу кэлэн куоратынан иин баран хааланнар биһи иккис састаабы тэриммиппит. Туохха? ИИ-2 диэн. ИИ-2 диэнгэ. Мин баар эти уонна эдэр уолаттар баалар. Онтугудан да билин даллыы сылдьабыт. Гынамараттан эмиэ сорох бирисиинэнэн туохтаан хаалабыт. Ыадьаллар, ханьыллар, тиһин онно-манна кыттааччыбыт ону. Бу биһи үчүгэйдик ыллаабатахпыт туох буллаҕа дии, батта сүүрбэччэ сыл буллаҕа дии. Мустан иҥин ыллаабатахпыт. Просто онтон-мантан ыҥыран, онно улахан мероприятиелэрин буоллахтара ыҥыран, дьиҥнээх иэйиилэр ыллыыллар үһүбүт дуу дииллэр. Дьиҥнээх иэйиилэрбит диэбит курдук. Сөп, сөп. Бу Марын эмиэ ыйтан аһарбытым дии. Руслан Федоровичтан ким убайын туһунан. Кини 34 сааһыгар диэн. 34 сыл. Сааһыгар. Сөп, сөп. Аха, ону бу иэгилэр бэйэҕит кини аатын Хорга кини аатын Хорга кини аатын биэрдэххитти. Сөп. Ону бу хас биирдигитигэр бу ырыа туох суолталааҕый, аһыл охутугар тугу биэрэрий, бэйэҕит санаатын. Этинэ. Эйиэхэ ырыа аргыстаах уолаттарынан. Тэмиһанабар Петр Петр Гоголев бэйэтэ наһаа талааннаах Үрдээх, үчүгэй баа ырыалардаах, ырыа баа уруйар этэ. Мелодист этэ бэйэтэ. Уонна отон биһи дэриэбинэ отон эмиэ айар дьоннор бааллар этэ. Ырыа уруйар Константин Маханачевскай, Петр Слепцов уонна Сорокумова Елизавета диэн кыыс эмиэ наһаа үчүгэй ырыалары уруйар этэ. Евгения. Евгения диэн эттэ. Кини Уонна мин эмиэ уруйар этим бэйэм. Бастаан. Уруйабын даҕаны диэ. Били уруйабын. Уонна то били ата манна диэн эттэххэ бары пенсиялаахтар бит. Мин били пенсия бардаам дии. Ол иһин ити ырыа ырыа уруйар этим. Эмиэ бэйэм. Диэн ата хастар ырыалары уһурдум быһыылаахтын. Уонна там милиция үлэлиирим буоламмын табы кэнники бүтэйэн иэйиттэ кыдьык куоракка көһөн киирбиппиттэр аатта. Уодук. Алаҕар нэһилиэк уопсана ырыаһыт нэһилиэк. Бу үлэттэн, күннээҕи үлэттэн, түбүктэн һынньанар курдук буолар буолла. Оннук буолуо. Киһи уоскуйар, киһи ырыаттан дуоһуйуну ылыахха наада буолар. Киһи ырыа дууһа ымыыта дииллэр бытта, ырыа дууһа ымыыта. Оннук. Биһиэхэ оннук оҕо эрдэхпититтэн иһин ыллааммыт баччаҕа бу эһэт туомутуттан таххыппыт дылы Тарас Егорович, между прочим, аҕа тыа сылдьар киһи Чугаһатан чугаһатан Бу буолуо дии. Отон ырыаҕа угуйбут дьоҥгутунан кимнээҕэ аттыгытый холобура? Бэйэҕит холобура ырыаҕа эһигини ким аҕалбытай, угуйбутай диэтэххитинэ кимнээҕэ этиэтигитий? Ата ол оҕо эрдэттэн оскуола эрдэттэн һэн учууталларбыт игин туохтааннар оннук хыстааллахпыт диби. Урут ырыа рога диэн баар этэ. Билин ырыа рога баара дуу билбэтим оскуола. Баар. Ырыа рога баар. Ол онтон иин хыстаммыт онтон эдэр сыдьаммыт эдэр сыдьан отто көхтөөх баа Төрүкү ырыаһыт нэһилиэк эбиккит. Аланнатта хыстаммыт баччааҥы Оскуола үөрэнэ сылдьаммыт ансамбль иин төрөбүппүт. Петр Гоголев оркестр маны очолорго Бия диэн аатыра буолла. Бия. Аны ол почтанан Зукасын маатал иин сакаастаан ылан, струна сакаастаан. Оркестр тэрийэн, оҕо эрдэхтэн чоҕоду гитаранан ансамбль тэрийэн, биэсэрдэри бырааһынньыктары тэрийэр этибит. Сөп. Дьэ, оччотугар икки сырыабытын ыллыаҕын, истиэҕин, баһаалыста. Екатерина Дьячковская тыллара, Федор Гоголев матыыба, Дьүкээбил Суһумар. Табакым кынтайын түптелестімдігі, Тумары тумара, тумара гүлігі, Көлелер келетті сәген үстілер, Оқайды келетті ойылы тұрсылар, Өлелер келетті сәген үстілер, Оқайды келетті ойылы тұрсылар. Yoloskan ayağına yarılı sürdüler, Yükebil sumar deren keteptiler, Ödelir kerete segen üstüler, Onu kaydı kerete o yolu tuttular, Ödelir kerete segen üstüler, Onu kaydı kerete o yolu tuttular. Табакам кынтайын түптелестімніге, Тумары тумарам туларан өмір, Әдәлір керетте зәген үстілер, Оны қайтыр керетте ойылы тұрбылар, Әдәлір керетте зәген үстілер, Оны қайтыр керетте ойылы тұрбылар. Иэйии вокальнай народнай квартет. Баһаалыста олорун, кэпсэтиибитин салҕыаххайын. Аха, олороҕут. Өп, аха, биһиэхэ манна архивка материаллар бөҕөтө бааллар. Эдэр сылдьан ыллаабыккыт, туойбуккут. Аха, видеоны көрөн аһарыахха баҕарыллар. Аха, холбуоҕун. Архив видеотын эмиэ көрүөҕүн. Аха, салгыы. Сүрдээх үчүгэй видеону булан көрдүбүт. Бу хас сыллаахха уонна ханна ылыы тураҕатый? Ханнык кэнсиэргэ? Эн көрбөтүм этим. Тоҕуһун түөрт сыллаахха народнай аатын ылан бараннар кэнтиэрдээбиттэр. Э, ол буолбатах. Ити көстүүмнэн иин көрдөххө буотун эрдэтээҕи туох. Олох эдде эдэр эрдэхпинэ быһыылаах. Оннук бырахта. Олох эрдэтээҕилэр дии. Биһи Еде бар эдэ. юбилейга о Еде Гоголев Тирии бар. таҥастаах иин этибит эдэ. Ээ, да күтү оннук эбит. Не Федя Гоголев бэйэтэ баар. Бар, ити бэйэтэ баянныы. Баянныы турар. Ээ. Өчө кити 95 иин хыллаах. Э, Ата хөп сөп. О, Народный гын ылбыкыта. Хаска? Оҕон түөккэ. Ол иннинэ, ол иннинэ, ол иннинэ. Уотун эрдэт. Букатын олох эдэр дьоҥут дии. Иван Иванович хөтөллөр игин. Иккитэ хаста хөтөллөр. Үмэйим ыйдьа быһылаата. Өтөллө өтөллө ыллаан. Ай, не бары қара баттақтаахпыт инди. Бу отуттан эрэ таққыппы тиччелек ааста. Отуттан эрэ тахсалаахпыт. Билин булла хеттуон таққыбы була. Ата бу нэһилиэк олоҕор эр дьону иитиигэ, уол оҕону иитиигэ бу эр дьон ыыта тойуга төһө улахан суолталаах эбитий бэйэҕит санааҕытын баһаалыста. Оо, мен аныахпар ырыа киһини түмэрэ үрдээҕин. Олор эр дьон түмсүүтүгэр итиннэ биһи ыллыыр кэлбэт буолар. Арааны проблемалар барытын туохтаан ылааччыбыт, таарыйан ылааччыбыт. Оны дьон түмсүүтүгэр хор улахан оруоллаах буолла. Уонна духовно киһи хайдыытыгар онно манна холуур ити хоҕуруу да хайдьаҥҥын дьоннор хайда олороллорун көрөн, дьоннор хайда ыллыылларын көрөн киһи хайдан кэлэр була холуур элбэх туохтаах була плюстаах. Отон күн бүгүҥҥү Номуктар хайдах туохтулларын иин көрөҕүн. Уонна коллектив тыына иһин биир баар буолар. Киһи коллективка үөрэнэ. Баара коллектив син биир иитэр суолталаах. Оннук да ол. Бу убайдарбыт квартираттара 10 сыл үллээбитин кэнниттэн хор тэриллибитэ. Ону ол аата дэриэбинэ эр дьонноро бары истэригэр ымтыыра сылдьыбыттар эбит. Бу иэйиилэр сыана таастахтарына олох ханнык да улахан да кыра да сыана таастах дьон суугунаһа түһэллэр этэ. Олох үчүгүйдүк табыллыбыт куоластардаах улатта бары даҕаны. Баас диэтэхэ баас, тиэнэр диэтэхэ тиэнэр бары да бааллар. Онон бу хор тэриллиитигэр олох туох да кистэлэ суох олук буолбут уолаттар буолараллар. Оннук эбит. Онтон хор тэриллэн нэһилиэкпит социальнай олоҕор этэргэ дылы сайдыы буолардаҕа дии. Эр дьоннорбут инники күөҥҥэ тахсаннар. Уонна үлэ хамнас да тохтооботоҕо. Бу кэккэ да сылларга тыа хаһаайыстыбатыгар даҕаны сыаппара үүтү эти туттарыыга олох инники күөҥҥэ сылдьар. Онон бу ырыа олоххо мэһэйдээбэт. Онно араас үлэһиттэр барыта ыллаан тойон аастылар. Хатыгаарыттан баһылыгар тиийэ сүөһү көрөөттүлэр. Онтон билигин ыччаттар холобура бу сценаҕа эһэлэр эһэлэрэ ылыы тураллар буоллаҕа дии. Сырдыһыы төһө күүстээҕий? Василий Васильевичтаахтан ыйан ыйытыахха химарын эппиэттээбиккит. Биллэн туран, урук сэбиэскэй былаас буолла дии. Урук биһиги Чыаппара бөһүөлэгэ тыһыынчаттан тахха нэһилиэнньэлээх. Улахан нэһилиэк эбит. Дьэ билигин примерно 605 анча буолуо. Оннук. Онон кыттааччы даҕаны ахсаана син биир аҕайаатаҕа дии. Урукку курдук буолбатах. Ол гынан баран все-таки ханна баарар этийдэххэ ыллыыр нэһилиэк ырыа куттаах нэһилиэктиэн наһаа оннук суох эбит оннук. Онон биһиги все-таки харатык киэн дааны туохпутун сөп оннук Төрдөн киһилээх хор диэн бу улахан коллектив улахан сутурук баар. Оннук бу биир нэһилиэккэ 4 киһини биир коллективка түмэн ыллатар диэн аллахай туох. Оннук оччолордооҕу оттон биһиги ити Екатерина Марковна Лыткина кырдьык даҕаны биһи нэһилиэк дьолугар кэллээди биһиэхэ Оннук бу 25 сыл ыллатан оннук итиригэр коллективы тутан кэллээди. Ити кирдик. Уонна оттон биһиги... Махтаныахпытын Махталгытын, эҕэрдэҕитин. Ада Екатерина Марковнаҕа, Толбоноваҕа да хайаан даҕаны уонна Попова диэн бара дибат да Екатерина Марковна учуутала. А, Елизавета Степановна. Бары. Биитинэн ааттыктааччы. Ити дьоннорго биһиги махталбытын тиэрдэбит, биһигини хаһан баарар поддержкалаан, оннук наада буоллаҕына үөрэтэн, мөҕөн, этэн диэбиккэ Оннук ээ. Үчүгэй наставник барытын быһаарар буоллаҕай. Тэрийээччи, наставник. Күндү ыалдьыттарым, бүгүн кэлэн биһиэхэ кэпсээн, сэһэргээн ааспыккытыгар, бэйэҕитин көрдөрөн барбыккытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны ырыаҕыт-тойуккут тохтооботун, өссө даҕаны дьону-сэргэни, кэлэр көлүөнэни ырыаҕа-тойукка, үчүгэйгэ, үтүөҕэ кынаттыы сылдьын диэхпин баҕарабын. Куоласкытын хаһан даҕаны хаалларым этон ыллыы сылдьан мен оннук сөп оттон биһиэхэ бу Чурапчыттан икки народнай хор уонна ансамбл кэлэн бардылар сүрдээх үчүгэй кэпсэтии буолла күндү көрөөччүлэр аныгыс пятницаҕа көрсүөхпүт манан биэрини түмүктүүбүн ыалдьыттарбар өссө төгүл махтанабын.